Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Хӕсты размӕ мӕхи цӕттӕ кодтон хӕстон адӕймаг суӕвынмӕ нӕ, фӕлӕ адӕмӕн исты рӕсугъд хъуыддаг саразынмӕ, литературӕйы исты диссаджы уацмыстӕ ныффыссынмӕ. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ арф хъуыдыгӕнӕг ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ уды хицау Плиты Грисы цард цӕхгӕр фӕивта. Литературӕйы нывондгонд адӕймаг рагӕй нкъардта, йӕ хъысмӕт аивадимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый, ӕмӕ йӕ царды фӕндаг ӕндӕрхуызон нӕ уыдта, фӕлӕ йын хӕст йӕ фӕндтӕ ӕмӕ йӕ бӕллицтӕ аныхъуырдта. Йӕхи цӕттӕ кодта литературӕйӕн ӕмӕ театралон аивадӕн хорз бацӕуынмӕ. Фыццӕгты хсӕн уыди Цӕгат Ирыстоны театры коллективимӕ Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ чи ацыд, уыдонӕй дӕр. Хуыздӕр уӕвыныл архайдта, цы хъуыддагыл-иу балӕууыд, уым. Сӕрыстырдзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ цӕсгом ма фесафыны охыл. Ӕмӕ дзы Фыдыбӕстӕйы хӕс раттын куы бадомдта, уӕд иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ кодта. Абон фӕцӕуын хӕстмӕ. Диссаг дӕм нӕ кӕсы? Фӕцӕуын хӕстмӕ. Иунӕг зонгӕ дӕр нӕй мемӕ. Зын у. Тӕрсаг никуы уыдтӕн. Ныр дӕр ӕгъгъӕд ныфсарӕм мӕхимӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕнахуыр тых цыдӕр тыхстыл ӕфтауы ӕмӕ ацы сахат нӕу мӕ бон йӕ басӕттын. Фронты уыди бастдзинады инженер, бӕхджын ӕфсады эскадроны командиры хӕдивӕг, фистӕг ӕфсады ротӕйы командир, майор, хӕстон газетты уацхӕссӕг. Хӕсты тыххӕй дзурын нӕ уарзта, цы уыдта, уый фысгӕ кодта. Дӕхӕдӕг куы рацӕуай уыцы тӕрӕнтӕ мидӕг хӕсты, дӕхӕдӕг уыцы акъоппытӕ куы уай, уыцы зындзинӕдтӕ куы бавзарай, ӕмӕ салдатимӕ, салдаты сыдз куы ракӕнай уыцы фонджазы мидӕг, уӕд бынтон ӕнкъарӕнтӕ, ӕндӕр ӕрдзон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕры адӕймагмӕ. Уазал, цъыфбын уӕрмы цалдӕрӕй бадӕм. Иу мадызӕнӕгау мах. Сау зынты бахауӕг алхуызон адӕм. Фидар уырыссаг, хъазах, сомихаг, лекъаг, Гуырдзыстонӕй рафтӕг, хорджын украинаг, ирон. Акъопп нӕ абон куыд иу кӕны, афтӕ никуыма фенди ныронг. Уарзын сӕ, адджын ӕфсымӕрты уарзтӕй, райсин сӕ сӕртыл мӕлӕт, фӕлӕ ирон лӕппу басгуыхт куы рхӕссы исчи нӕ карз хӕстӕй сау, зӕрдӕмӕ хицӕн цыдӕр рухс ныккӕсы уалдзыгон хуры тынау. Йӕ курдиат ӕмӕ йӕ арӕхстдзинады тыххӕй литературӕиртасджытӕ Плиты Грисы хӕстӕг ӕвӕрынц Къостамӕ. Ӕмӕ уый канд йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ ахасты тыххӕй рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ. Ӕмбисондӕн баззад ахӕм цау. Фӕндзайӕм азты райдайӕны мӕскуыйаг тӕлмацгӕнджытӕ уырыссагмӕ ивтой Грисы ӕмдзӕвгӕтӕ. Тексттӕ куы федта, уӕд ӕм тӕлмац бынтон хорз нӕ фӕкасти ӕмӕ чиныг рауадзын нал бауагъта. Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы литераторты хсӕн диссагӕн баззад, Мӕскуыйы чиныг рауадзыны хъуыддагыл барвӕндонӕй не сразы, зӕгъгӕ. Фыссӕг иу адӕймагӕн нӕ фыссы, иу адӕймагимӕ нӕ ныхас кӕны, фӕлӕ дӕсгӕйттӕ, сӕдӕгӕйттӕ ӕмӕ мингӕйттимӕ. Ӕмӕ мингӕйтты та асайӕн нӕй. Гриш цы фыста, уыдон иууылдӕр зӕрдӕйӕ фыста. Ӕз Гришимӕ хорз зонгӕ уыдтӕн, хӕларӕй цардыстӕм. Рӕстдзинады куыстон уӕд мын арӕх тынг ӕххуыс кодта. Зӕгъӕм, исты бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕн, зӕгъгӕ, мӕ бахъуыди йӕ хӕс, уӕд-иу кӕддӕриддӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди. Хъуыды кӕнын иу ахӕм заман Уӕлахизы бон ӕрбацӕйхӕстӕг кодта ӕмӕ ныффыста ӕмдзӕвгӕ сӕрмагондӕй. Ӕз ӕм бадзырдтон ӕмӕ афтӕмӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ Гриш та ахӕм уӕздан уыди, ӕмӕ-иу йӕ фыст куы ӕрбахаста, уӕд-иу дзы рагацау хъаст кӕнын райдыдта. Нӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма йӕм ӕркӕс уӕддӕр. Фӕлӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ куы ӕрбахаста, уӕд та мын афтӕ дзурын райдыдта: Рӕстӕг мын бирӕ нӕ уыди, мӕ хорз нӕ рауади, мӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд бакӕс-ма мын дӕ хъуыды, зӕгъгӕ. Ме куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕцыди. Диссаг у адӕймаджы сконд. Уавӕртӕ йын йӕ хъуыдыкӕнынад сӕхимӕ гӕсгӕ куыд аивынц, куыд ын фехалынц йӕ раздӕры цардарӕзт ӕмӕ бӕллицтӕ. Сахуыр вӕййы уазал ӕмӕ хуылыдз акъоппытыл, сахуыр вӕййы сармадзанты гыбар-гыбурыл ӕмӕ рӕмудзӕнты ӕхситтыл. Цыбыр рӕстӕгӕн-иу йӕ фӕллад суадзынмӕ куы фӕци, уӕд та цӕстытыл уадысты райгуырӕн хъӕуы ӕмӕ уарзон адӕмы нывтӕ. Афтӕ-иу хӕсты быдырӕй Грис арӕх афыста писмо йӕ зынаргъ ӕрдхӕрдтӕм. Огрубел я. Черт стал. Глаза высохли. Многое перестал уж чувствовать. Но если бы в этот ужасный и мучительный час великий Бог подарил мне только на полминуты оказаться рядом с тобой, то склонил бы свою согбенную голову на грудь твою, как на грудь единственно старшего брата. Полились бы ручьями слезы мои, и стало бы легче на душе. Иван, прости, может, я не должен был писать все это, но мне почему-то хотелось. Война ведь, все бывает. А я никогда не иду в бой с мыслями о возвращении. Грис фыццаг хатт федта хӕст, фыццаг хатт бахаудта ахӕм уавӕры, ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ загъта, ӕрмӕ фронт уынгӕ дӕр нӕ фӕкодта, афтӕмӕй. Фӕлӕ фронт куы федта, дзыллӕ кӕй сыстади сӕ сӕрибардзинады сӕрыл тохмӕ, уӕд Грис афтӕ, цӕй хорз у хӕст, цӕмӕ сӕрибары сӕр дзы тох кӕй цӕуы, адӕймагады бартыл дзы тох кӕй цӕуы. Ӕмӕ Иран та комкоммӕ уый куыд лозунг, афтӕ махӕн баззади. Дзӕнӕты фӕбада фыццаг хатт чи рымысыди хӕст барты сӕрыл тохы. Грис цӕрӕнбонты йӕхи базонынӕй йӕ фӕстаг амӕлӕн боны онг сӕрибары сӕрыл тох никуы ныууагъта. Никӕмӕн дӕр ӕй ныббарста, никӕй раз дӕр ӕрзоныгуыл кодта. Мӕлын та иу дӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ ӕрцыд ӕппӕрст нӕ хал. Ныр махӕй алчидӕр нывӕнды йӕ зӕрдӕ иннӕмӕн адзал. Уый сласта кард, ӕз ме ссад хъама. Нӕ иу ныр нал фӕцӕудзӕн дард. Уынгӕг хох ралӕууыди хъуамӕ нӕ иуӕн аскъуыйа йӕ цард. Ӕмӕ ныммӕйдар хицӕн мигъы ныссабыр, рох ингӕнау раст. Ӕрмӕст ма сыгъд бӕласы хихыл фӕцӕуы тарст сынты цъӕхахст. Бонтӕ ӕмӕ-иу мӕйтӕ сӕмхӕццӕ сты, буар фӕлладыл сахуыр и, уд мӕлӕтӕй нал тарсти. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты ӕбуалгъдӕр тохыл историйы Сталинграды хӕст баззади. Уым уыди Гриш дӕр. Цы нывтӕ дзы уыдта, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ дзурын нал куымдта, ныхъхъус и, дур фестади. 11 мӕйы ӕнӕсцухӕй хӕсты дӕн. Уыдонӕй фондз мӕйы арвыстон тӕккӕ карздӕр, тӕссагдӕр тыфылты. Хуссар фронты, Сталинграды цур. А фӕстаг ран цы рцыди, зонут ӕй газеттӕй. Ницы уын фыссын уый тыххӕй. Бирӕ зынтӕ дзы бавзӕрстам. Фӕлӕ немыцӕн сӕ астӕумагъз кӕй асастам, уый охыл нӕхи фыдӕбӕттӕ ницӕмӕуал ӕрдардтам. Ныр цӕуӕм ӕндӕр ранмӕ. Хӕрзӕрӕджы фӕцӕфтӕн, ныр рабадтӕн цӕуын. Бӕргӕ исты хабар уӕ куы райсин. Сывӕллӕттӕ кӕм сты, цы баисты? Гас ма сты ӕви нал, нӕ зонын. Тынг сӕм ӕхсайы мӕ зӕрдӕ. Цы ис ногӕй аивады, литературӕйы? Газет ӕмӕ журнал цӕуынц ӕви нӕма? Чи уӕ кӕм ис, цы кусы? Фӕссуд гормӕттӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Дыууӕ дунейы хсӕн Грисы зӕрдӕ фӕйнӕрдӕм скъуыдтӕ кодта, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ирвӕзын кодта сфӕлдыстад. Хӕсты цы нывтӕ уыдта, уыдоны бындурыл фӕстӕдӕр сӕвзӕрдысты йӕ хуыздӕр уацмыстӕ. Ӕцӕгдзинад ӕмӕ ныхасы фарн баиу сты йе нӕмӕлгӕ рӕнхъыты. Ӕхсарджын ӕфсӕддон Иссӕйыл фыстӕмдзӕвгӕ чиныгкӕсджыты ӕмӕ литературӕиртасджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕракӕ-бакӕ кӕцыфӕнды адӕмы нывӕфтыд литературӕ дӕр барӕсугъд кӕндзӕнис. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не змӕлынц а бӕстӕ, уый фӕхон йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спакай, уӕнтыл фестади базыртӕ, уый фӕцӕуынц атакӕй Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ, размӕ мӕхи мгӕрттӕ, хъусынц йе фсӕдтӕ флионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Хӕсты быдыры Грисӕн стыр кад кӕй уыдис, уый тыххӕй баззадис иу Магровцев Хсай фыццаг ӕмӕ дзы рауагъта чиныг Мӕскуыйы Войниздаты ӕмӕ уым Грисыл фыссы диссӕгтӕ, зӕгъгӕ, хӕстон полкӕй Грисмӕ фӕдзырдтой, ракодтой йӕ, ссис ӕфсӕддон корреспондент, зынгӕ газетон кусӕг ӕмӕ, дам, йӕ арӕхстдзинад афтӕ диссаг уыди, цыма, дам, цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕфсады службӕ кодта. Хохӕм рӕсугъд ӕфсӕддон ӕвзаг, дам, ын, ӕвзаг, дам, ын уыдис. Ӕмӕ, дам, не ппӕты хсӕн Грис хицӕн кодта йӕ алы хъуыддагӕй дӕр. Ӕмӕ йын, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ ныффыста, зынгӕ ирон поэт ӕмӕ драматург. Хӕст, тох, атакӕ Грис хоны хъарӕг, нӕлгоймаджы хъарӕг. Уым хъӕлӕсыдзаг богъ-богъ нӕ фехъусдзынӕ, уым хурхы уадындзтӕй рдиаг нӕ сирвӕздзӕн. Адӕймаджы уд бавзары ӕппӕты уыцы монцтӕ, ӕмӕ сӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй куы дзурай, уӕд дзы фесӕфы ӕцӕгдзинад, ӕнкъарӕнты тых. Хӕст равдисӕн и ӕрмӕст нывты, литературӕйы, музыкӕйы фӕрцы. Афтӕ хъуыды кодта Грис ӕмӕ уыцы хъуыдыйыл хӕст уыди кӕддӕриддӕр. Хӕст фӕцис ӕмӕ салдаты ӕрластой йын йӕ мард йӕ бинонтӕн. Хӕусӕрстӕ хӕусрифтӕ дӕр ын ис. Цалынмӕ история куы нӕ зонай, адӕм цард куы нӕ зоной, афтӕ дзӕбӕх нӕ ныффыссынӕ де стихтӕ дӕр, дӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ ӕрбацыдис иуылдӕр мардыл велой кӕнын чи иуылдӕр, Мел йӕ идӕдз ус чи уыди, уый бацыдис иуылдӕр, лӕууыди йӕ дзыккутӕ ралыг кодта ӕмӕ сӕ чырыны нывӕрдта. Ӕмӕ дарддӕр фыссы, зӕгъгӕ, уый та уыди ирон ӕгъдау, зӕгъгӕ, ам кӕд нысанӕн нӕ бантыст иумӕ, уӕддӕр дын сомы кӕнын, уыцы бӕсты дӕр иумӕ кӕй уыдзыстӕм, ахӕм йедтӕ. Иууылдӕр сты зӕрдӕмӕ хъуырджытӕ, иууылдӕр цыдӕриддӕр поэз йӕ тыххӕй ныффыста, хӕсты тыххӕй уыдон. Иу дӕр дзуаппарӕн нӕй. Фӕци салдат йӕ хъизӕмӕрттӕ саст, йӕ зын фӕндагыл ахӕццӕ кӕронмӕ. Ӕрдзых ӕмӕ йын адӕймаджы зонд зӕххыл цы фыдтӕ самадтой йӕ разы, ӕндон нӕмыгау ацыди сӕ мидӕг, ӕскӕсӕнӕй ныгуылынмӕ зынгӕй ӕмӕ фӕхӕццӕ намысы бӕрзондмӕ. Фӕлӕ куы рсӕрфта йе хсаргардӕй туг, йӕ дард фӕндагмӕ уӕд фӕстӕмӕ ракаст ӕмӕ йӕ рустыл цӕстысыг ӕрцыд. Кусын хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ, Гриш йӕхи раз цыма ахӕм хӕс сӕвӕрдта, раст афтӕ литературӕйы номыл фӕллой кодта хӕсты быдыры дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ цӕрӕнбонты дӕр. Ӕмӕ уымӕн ӕнӕуӕвгӕ дӕр нӕ уыдаид. Бирӕ азты фӕстӕ фыссӕг зӕгъдзӕн, йӕ бон рӕстӕг фӕстӕмӕ раздахын куы уыдаид, уӕд куыстаид ноджы фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Ууыл-иу арӕх ныхас кодта йӕ ахуыргӕнӕг Соттиты Несторимӕ. Аивады рухс ын йӕ зӕрдӕйы чи сцырен кодта, хӕсты фӕстӕ ӕппӕты фыццагдӕр уыцы адӕймаджы бацагуырдта, батагъд кодта йӕ ахуыргӕнӕджы фенынмӕ. Гриш скъолайы уыди мӕ фыды ахуырдзау. Мӕ фыд ма ахуыр кодта, ахуыргӕнӕг ын уыдис. Ӕмӕ фыццаг хатт Гришы федтон, ӕвӕццӕгӕн, 45-ӕм, 46-ӕм аз уыдаид, хӕстӕй куы сыздӕхтис, уӕд. Ӕрбацыди нӕм тынг рӕсугъд ӕрыгон нӕлгоймаг афицеры дарӕсы. Мӕнӕ, мӕнӕ йӕ цыма кинойы вдыстой ахӕм рӕсугъд адӕймаг. Мӕ мӕ фыдӕн ныхъхъӕбыс кодта, кӕрӕдзиуыл тынг ныццин кодтой, мӕ йӕ фыццаг хатт федтон, нӕлгоймаг куыд кӕуы, уый. Мӕнӕ Къоста афтӕ куы дзырдта «Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная отечество мое». Ӕвӕццӕгӕн, Гришы миддунейы дӕр йӕ уды арӕзт уыдис афтӕ, ӕмӕ уарзта ӕнӕхъӕн дуне, фӕлӕ ӕппӕт фылдӕр уарзта ирон культурӕ, ирон адӕмы. Уый дызӕрдыггаг нӕу. Я призываю нашу молодежь, нашу творческую молодежь, работников литературы и искусства. Вот в это тяжелое время людьми мужественными, мужественными соревноваться, кто лучшее произведение создаст и в науке, и в искусстве, и в сценическом искусстве. Я призываю к этому. Таков был смысл моей жизни всегда. И я остаюсь поборником искусства и литературы, твердым, убежденным ценителем высокого труда наших людей в области искусства и литературы. Бирӕ сын бантысӕд, нӕ адӕмӕн цӕмӕй нӕ ма снӕнцой.